can make people feel that they are loved. Ab'ekitongore kya Palliative Care Association of Uganda abeebembeirwe orikukikurira Mark Mwesiga nibashaba ku habaho obuheereza bw'obujanjabi obw'abantu abaine endwara ezitarikukira nka za kansa obwo barikuteerwaho emyanya eyaabo. Ahabw'okuba minisiture ya health egizire ngu ekitongore ky'eby'amagara kizire ngu amarwariro goona gateekeho za woodi ninga shi departments z'obujanjabi obu ahabw'okuba abantu baingi bari omu maka bari omu marwariro baine obusaasi. Ogu hoona naashaba gavumenti kwongyera kuhwera abashaho abarikujanjaba abarwaire nk'aba babaase kugumizamu n'okubakuratira na munonga baaheza kusindikwa omuka. Tiyagaruka omuka ngu akizire kwonka yagaruka omuka ahabw'okuba eirwariro bo nibagira ngu baraguriire bahika ahu bashemereire kukoma. Gavumenti nitwenda ngu eteekemu amaani okureebeka ngu abantu aba abakusiibura omu marwariro omu muringo ogwo bareke kuza omuka bakabonabona bakarwara bakaguma bonka bataine bashaho ahabw'okuba nabwo n'omuntu ogwo otakuza kukira ori omuka oine oburwaire obwe nka kansa obutakuza kukira ori omuka omushaho aine omurimo muhango ogu arikubaasa kukora kureebeka ngu omuntu ogwo tiyafuna busaasi bw'amaani, omuntu ogwo tiyafa naayetanyangwa, naayefuuza, nari omu pain egi ey'amaani munonga. Initially, government was saying if you are to, to offer universal coverage, preventive, rehabilitation, there was nothing like, like curative, there was nothing like palliative care. But now, there is no way you can offer a package minus what? Palliative care. Because there are many people who need what? Palliative care. So we have a division, and we are scaling up regions. We have a discussion with the Mbarara Hospital. Don't miss that attachment, the hospital. Antonia Kamate kuruga omu Mobile Hospice Mbarara nayehanangiriza abantu kuza omu bashaho abatendekirwe okukyebeza siteegi z'endwara zaabo. Ahabw'okuba kansa, hariho cancers ezimwe ezirikubaasa kutambirwa waaheza kwija kare omu bashaho. Aba Palliative Care Association of Uganda bagarukire baheerezayo ebikozeso aharimu za gloves, obushaho bw'enkari, za gauze, pamper, cotton wool hamwe n'ebindi ebirikwejunisibwa abarwaire abarikuba omu hospice kubaasa kuyamba abarikuba nibabareeberera. Gashakwa Nagud Fatuma.